ha nga feni akila ko lude ko wahala bete go ali wajuli ni kongo doro akama onema akama ondega karamo ma ibi sigi ka jugu la kale ka dalu fo ibi singa doyete akama onema akama onga karamo ma amtano tiye jaka karamo te mayena mayde jugu no fora o place bi soro karamo la mun karamo shido mali tata joni andilla ka joni ndaga fara julaya ni kongo doro wuli ka temeti ayaneni ayini fo karima i juni ndogo me kabe ayin wabili ke juni ndilla ka ko en karamo do ta atoma ko kari do ka kasa dini kana nay nday bi sigi jugo ya koni mulo baliya ko mun nduna dinana ni yo o ko fo ko dalu fo bi do bi singa wuli ko kaka kele ni ka damne foya fo lahara am kuma munun foya maoma ni jugo ba kono ngambi ma foya fo lahara ipsiga minge oke andi kudu andi banu mamba yere nyimia ani kuma yɛrɛ min n'a bɛ kɛ ka sanga sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ bi o fana bɛ maa siran koyi o kɔni bɛɛ b'o fɔ o ye jumɛn ye dɔrɔn o ye mɔgɔw b'a kɛ komi laadiriya kelen bɛ wasa kɛ ko n'an laadiriyara kaban kɔniya o hali n'an tɛ silamɛ ye ko jamana bi jɔ ko ala bɛ hinɛ an na jɛnɛyakɛla ye laadiri ni ladiriya mbe ni mɔgɔw cɛ i ma ladiriya ni ala kɔni cɛ riba duna ye ladiri ŋoni ye ladiriya in fɔ an b'a bila mun ka dɔrɔn a faamaw kana sɔn dɔ ka tɛrɛ bɔsi a la faamaw kana sɔn dɔ ka dɔ muso bɔsi a la faamaw kana sɔn dɔ bolofɛ ka bɔsi a la nkalon kan o n'a ɲɔgɔnna an bolo ni ala kota ko tɔ ninnu olu ma jate ladiriya fɛ a bɛɛ dun se ka fara ladiriya bonda kan dɛ hali n'o y'a sɔrɔ ladiriya kɛnɛ kanda ye tɔɲɔni kɛlɛli ye nka jogo dɔw bɛ yen n'o bɛ maa la ne ma d'a la k'a bɛ fɔ o tigi ma ko ladiri dɛ ne ma d'a la k'o tigi ye maa tilennen ye dɛ o tuma tilennenya bɛ ɲini jɔn fɛ i ni ala cɛ la tilennenya bɛ ɲini jɔn fɛ i ni adamadenw cɛ la tilennenya bɛ ɲini ala ka hakɛw la a bɛ ɲini jɔn ka hakɛw la amana min fɔra fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ fɛn minnu b'a ni ala cɛ minnu b'a ni jɔnw cɛ إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا هذا ما دي دنيا أني على تشبالاني مغو تشبالا أم بكافر جمانا وفلا كل أدريابو في كودا توكو على هنمبولا anga sabalina qur'ana e kuma do fana fode qur'ana ko mamunu nu be jien kono ku mago tale alala ulu ko lahara ta jien dama de mago te lahara la kwale bu ka jien dafa ka duma u ti perdi fu la jien kono fu tu dan jien kono wala ta lahara ku kanya ngata dafa ka duma na islam jamana wu ta o fe ka ala kuta ko to be andati mago shila fo anya shimbe mi madron awa o e fama o be mingana ni ce da amma dan shi tulu la famo bi minge an vanda una de anya ala kutayre be moka be blaw da badla kili aflana islamere minambi wasunoi islamere nambe lahara ko mingama nabi jede la lahara srafe islamere bi lahara de kama qur'an ko yo defo kalla bal tuhibbuna al-ajila wa tadharuna al-akhirah بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إسلامنا لا هرد كما فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا بنا بفهموا قرآن آيات بلا وإسلامية كبازي ولا هرقوي دا أبي الله هرقوي نسين في أبي جين لا أبي جين لا بأدم دي بلوني كرا إسلامية كجين فنا بدلا لا هرد لا تو
ko sira na bola bin na jige moi CV hal jere bara do bi ba soro bara do bi ama dabo bara do kama nga ale tiga kefiyo foni nga nye anno fe automatiquement o be ala adama diya barawla ni kibi iba fega ndedla masalan asra badlato tiga libi wajibiya kabo mo ngi samson ni fengri kara munum be ngoni munum be o lubitike halno asra kuma dabo kama adama diya iso joto na bina batima jo abike sobiye ka fedo dla yoro do dla walli jamana ko abe bara do ke jamana kono abike sobiye ka yoro do o be dla no fe japu yala bana adama de mana nyeshi lahara madro ka isabedo lahara kuma je bidlani o lahara barawi automatiquement ala ya an lajano e ko ke kadoi na mo nana mundabi yo ba fe ko je ko inde ta ala kula ka lahara bwala ye mauma kamebi wanga flanga anga keta ona kete o je kon na ya je kon binye ni may ngoni dene hakim nek bo marchi dakono idda bunya kera ne yoro chugo ni may fo chugo dene hakim no ejme islam meka ka sonka foko ni jenye na kwipseki wasa dola ne to fam ka islam meka miriko na jemi akurane kon na valeur fuy do dien kula ala kira ka hadisa ma valeur fuy do dien kula na dien ko ya unde hawjabbi atara sero la dien ko na samburo la dien soro la de ma bawye sira befe hali ala ko sira fe ni ma dien soro do ta islam may ya do akaram wala ma ko no ka juga be ni ko ni ngala mbe jamana ngajja hal ni talo ne sebe bismillahir rahmanir rahim sebe ko fende fe yanga mambo bolo fen vi mambo a barkati la de ode jamana karamo wore bode fo o yode do kunjun hakila bode fo ko barka yere kera na fulo de jamana nga ode ato anga jamana bora barka jamana yara take jande na fulo ma jamana ko anu waso ni fi jugo bamu yo blala sa nana noro war ko hal karamo wore hali karamo nana noro war ko ne te folo am fe ja halam shi mata ro langa ma do kumbe sigi dala hal na miliyar mara u ka sigi danya makala tukmala ma dambe tigite ma jugo tuma wora tala ni ko du kuma mala ni na folo nga bita hal ni nyama kala mani par ko nyuma dama ya be ngalo diga damnati kaba ala ka da aniye nga yi parle jole dama walla yi mobli ma kono doro aba abda yi jamu ni ngali kay ref ata akundete an Allah dala kunnu dam na tugo munna ni ya sigi o mina kono sa abi dilali ke sa rabbi an jamana barka na fulo da to jamana bora jamana barka maula parce que na fulo tiaw petrol tambulo ya port tambulo ya fuy tambulo an siga an cesri femi vewe ka nga dina tanga ka njugo tanga ka an ndambe koloshi folo o bunya de kume maliya ka mana tayororo na foro ko kariye ninge ko na ni mo akiti jigi malena nga bidu malire kono ya o tayororo de fon feni jamana wore mo godi mina kaya barsu dele ni dlo ferioro ni subu yoro ni sunguruba sojo ni wali sunguruba ere keli malire de ba beke mali kono ya bi foyti jamana indeti minge bi illa man rahimallah ana dati sok mashima dati dola de parce que to sharadu to bu ma fait sanctionner on to sanctionner parce que andu nyebe farafin jamana dawla dine ma jamana daw halu ni to bu be barala halu ka jamana we démocratie jamana nda fedo bi utuson ka sradele o luka ku ka jamana ko uburo kena on adine ti son anga ni zabata anga jamana ko on da meti sonina nda abes samu gambo bio de temalla ta foko fedo nana malla ko malire fama ma foko dina nyemo ni fe o wulika kelamu ngede la me ka foko malire fama do ba fo jugo ya ko don na to malla ko ndinye ya islam jamana ya yadda me jamana nu ya ke kon ne kon dakala parce que na kera ti dugo fedo rebe jamana do bana kwati ku fe nana ke baldila
adalu ba mulo ha ko do kera jamana do bana o jamana fana démocratie jamana wi olu bana kwati ku fei ba kamalla abana die dungodo yere mangutu be sina die dungodo wallahi bunda keleme be jamana in kayo tubi bundati ni jamana in de fe o ka siga ngode no te ka foko ko sebe ko be jamana in kayo sebe ko te sina de wa dine ko de burja ko ka duguna te eni karamo ere manyiski ka ba ka islam ya yele mako ke na fulo ko yi tachi ni de ni ma don banam suro wallahi ni ma don mi nusuro niye ni ndo ka wajuli kangoro lame ku je mangutu ka mebi iba fo ko atigi wolo la kuraide ha ma bisiga ka jenne ni ka jete fuyi o mo kilometre la kana ngwara da jenne fe fuka tla kana fo ko jere de abe manu umata yoro la kuyi jamana ngaya beka kuma korobe ni bi sebe fo bi sebe defu ta arsirima ko tliya ma kuma na arsirima tlela ni akerin yana ko kuma tunna amata yoro shi akuma ute koko ute bako uba muloya ni ko piete ama jouer radio la bedje be babe mo ka kuma unu ka wale u tekli wa tanki an bola jamana ngaya an bi jede la gushi Qur'an est mi voix fora de ko kira kana nyama da jien sur la fe Qur'an est fando de la ali mamina ni alakira sallallahu alaihi wasallam jamatigi bawni dawlatigi bawni kira nyebora lu fe at nyebondu bolo fe da hado jama de bu no dona islamela abi de menze islamela kira ta islamela ka nyeta kuri ala e mu voix ko ibe mu'mini fanda no mawlu binedo nabbe be de boli fama no fe boli politique man no fe boli ko mami be ko abe ko mina ko te ko yana mai alere halna annane fe dama ebi ni sojati halna annane ka kena kono dama fawlela halni aye fo dama kena wala ni baye almamu bi kele de ministre te kana fe mami ngunga ngata shule ka bloko no kati itige mneka dugo yini fe ngai ba bu bulwolli te kana fe fu ngati kamne asuro ministre re nyata dawla koy abdo toroba desere de bitalo ko fa kata ministre te kamne foi tani jien kanute jien kanu de bi jien diw jien soro law buya ma nyekoro ebe mi ve mo de ka bu nyekoro e ma ko bila ma ya ala ko ma ka bu ma bulubli kariye ko ne dona nganayi mo ka jete to ka kariye ala nyesna jombay kari bininga ala ko barawla mo ka foito la bi nani ko ni mbabulo sudan sa de kumana na dungero na ko inge fengo de ni barka e fengo alaba bitle mo barka de bu ya kira na ka sahaba tay ni fengo do olu ma fe maraw magan petrol bora kira nyana ngo kira ke ka ba misri mi ngono ndamaro bulo de ke maka bi abe don ani mami nani yere malasa bi ni jien parlier ni mami nani yere malasa ni jien masrier katla ko foko do ku junguna ne kuma yi bombi sigaka wallahi eta te convient de eta inda china di emuna esgi me karamo ko karamo mi abage ga foko barkate dola ko fendo fe min mbo fe o te fe da de a tabala barka banede abage ga do de foko ko barka tola parce que ko fendo fe o era musique do embe namula meo embe wajula meo era donc ko afleka abek ninga barka ndafo aka fenda kama nini ngo fana bolo teni fana bolo opmana ma sabala barka bane juniza o edi ko barka fui rede te ela barka tilati bala oni mawde sanga sura ani kono sutomo kan ma to qur'an donc senge ay qur'an wa ni qur'an donc njima fay min foraye we ka baraka ni kitabu qur'an jigna nga kala anga bara anga famu alaka kuma do kafsa kuma be ala ya adungu qur'an adungu ulu mangtu wadi ahlullahi wa khassatu ala reka ni dimba ba ala bulu ko ka qur'an kala no bidu khairukum man ta'allama alquran
وعلمه ما من بالقرآن كلام كم غول الدنيا قولوا دي ألف سماندوي على كده دي كمين لك سيدنا عثمان ويا لك رضي الله عنه وصلى الله على نبينا وسلم وكمان جينا دلوقتي الدنيا يجوا كده ناكرا ما من غانا مغو هكليسكي جينا كلا نولو يرى هاوجا كوكا جون كتمه ما توتاكا واتين سيغا فما شيا ni kongo dro hasidia de do bon o ka ke hasidia esa aba hasidia juru soro ngame kuma in laje ni chen bana dudu ni chen do itafle kuma inga ke hasidia esa nga ni bora ni chen do joni mchega fo ko ni manyengal we malaya mo tige tuko manduko kara mo be la bikate me matoka jamana baga bonya a fele nindla misen na wufila bembolo ya kitabu bembolo ya da bembolo ya mbi dolo ka mbi yele ya avec jon bala ya mun be dina la se ko kuma na wota ha ba olu bala ni dina toy politique mo fana bala ni politique toy o ay wuli ka jode fama mun banguna bo ayre nyebala ande wa école ko ande wa toy da nga kuran ko anga jisanu mango fo kabi mali dilala fama to ya ngele inde fo afan fanna na admin ziraka admin zabati kabi politique damne na malaya ababe ni ngele inde fo dem sanu nga barako msobe seyemununa awa jisanu ma soroliko anga sigidaw kuran ko anga seneko abe inde fo ya ka yele fangana nga uyela la kala tukudi bo munum be dine ko la lu bala ni dine to koy lu be alquran aya feri la dungo du aya do feri malire aya dama min warduna mallayo ka tade tugu jojo be aya do feri yawdaw de ka baraku koy lu tura la fulu ta bana pew tawrata bana kulu skeleto aya reflect ka alquran aya feri damben Allah wa biski alquran kuna foyti bulobli ni mi zongom ne ni yo bida fara ya koy ma chaman da deni na gwanza ndede ni tara aya zongom ne kibitla kan isigi koy ibina aflati kede kana fle ko lay ci de ni wi wele ka wardi ma mina ibo fal dabla de awonge ana ko de sana suraya awga barkay na fuludi awga barkay fa maladi ani fa mayani na fuludi barkay je mana je ma barka ma manjande amma barka ma manjande ni alaka jate ben na fulo de ka ni alaka jate be kundigiya de ka aw mana on jamana ko ni ma jate ala yoro folo fiyede kadaka foi ta bulo de bi bulo shi ma mina ya kunna fulo ba bulo ba suro doka jamana de doka jaga ka ta le tay doka na fulo kunga venga cha alika na fulo rebe farale no ma o madam ne fulo de wana islamaya te na fulo koy islamaya te place koy islamaya te yitu koy ala be min no jona wa qul i'malu fa sayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun ay barake na barake ala kama baraw dina baraw ala bu ye kira bu ye mu'minu bu ye te bebsi islamaya furu ba demeyo gani ay dum an siga farajonga tanku jamana be réconciliation kuma minna wallahi no ma politique kuma dabla ka mo faranyonga sebela ka danzigi politique parti koina ka danzigi dine tongoina wallahi jamana bita farafaral di ma faranyong fuka tanza andi jike nyonde ke parti shita fe shika dudala al ni parti do tagabla jamana kuna parti to munu no lu te place la olu beka layni aka dafiru bulude anya fo ngaka na karta abina yeu ma bas besiki mbesa jamana kachi ko dugutigi korote dugu nyele fe nga dugutigi hasidi do ha na teni dugu nyena be hali te dugutigi ni dugu nyena akadila ni ame mali atoyedi mbeka ngi ngo jamana yere de be angane jamana yere do ka jamana ni jamana ki ka fanga saraka ibisiki muna politiki mai shi ashima ute jamana kola o dungo do dobi wolo ka boni parti na buta parti kuradla o no e parti kuradla drobi mo godo yini ka faraire ka oni parti do ngera nyine ni jafmay bani ni yele la fana no ya fa bisra bamu yo bulu sama ka gerala o bi jega dumin doke je dingu do nomination ko
anga ya nomination muye karun ye dodnu ambe ambultigi mo damado an diplôme tigi damado jamana imawndi naga koro karun ye dodnu lu ka boy karun gana nomination ye dore ko yete mumbe fali mo be fali mo baraka fali foi alaka boda kan akala وإن يقولوا نكمنا تسمع لقولهم إبو لمكوي جمانا يقايا كرمغو بكرمغو لنكمنا بولتك ما بولتك مغو لنكمنا لقولهم إبو كاكما لمي نقا على يمنفو ونفا فويتو لا كأنهم خشب مسندة كوبكم يجري كرو سمني mange kolo semene kugola kama go beti koro nyechi foitula ate so chetkela ate so koro ate taballa mange kolo jiri nguru semene kugola kama go beti tejoda foina yahsabuna kulla sayhatin ubukula ka kilingile be bisigi alayhim kulli ngamondima ni kwaya mne dorobi klabe nafiki bisnga wuli ka temeti ale ko ni yana manga bo ku kambale ma mi ba kona yo don yebe mawo ma texte be kula iba soro jafu itala alni fien dona fla manani na shufa ka shama abu wuli kata kullu sayha kullu kan munafiqu kumbeti alkirat lila sallallahu alaihi wasallam wa hali bi munafiqu beti jito ya ko jugu fo ki sigi ka islamaya lagoshi ka soro hali kafiru man na ya folo fo ita ke ni munafiku yati ngode sanga soro ya aya afemire masaw ma ya folo aywa ma fo fitnete jamana ko ni ngono nga babri babi be yoro tawla ko masaw ma ya ala kana sama enga maka gwanza dama de fleka on jamana islam me munafiku hauja ba kila ko to bu kambulu de nyame ngini na be badiniya to umatla akrefe mo wala folo jango aw ma kana gulen ba mun be jien kono matla ulu law jango aw anda ko nyala ba man ngaw mana ba pour mace nga feniu akla ko dude ko wala bete go ali wajuli ni ko ngodoro akama onde ga karamo ma ibi sigi ka jugu la kale ka dalu fo ibi singa doyete akama onde ma karamo ma amtano jaka karamogo te mangena mayde jugo no fora o place bi soro karamogo la mun karamogo shido bali tete joni andil la ka joni ndaga fora julaya ni ko ngodoro wuli ka temeti ayaneni ayin vo karima joni ndo me kabe ay wajuli ke joni dilla ka ko karamogo do ta atoma ko kari do ka ka sidi ni kanana ngai bi sigi jugo ya koni mulo baliya ko mun nduna dinana ni yo o ko fo ko dalu bo bi do singa wuli ko kaka kele ni ka damne foya fo lahara am kuma mun foya maoma ni jugo ba kono ngambi ma foya fo lahara ipsiga minge oke andi kudu andi banu kudu amba yere nyimia